El sol caía lento sobre la sabana africana, tiñendo el horizonte con tonos anaranjados y dorados que parecían incendiar la hierba alta. Todo estaba en calma, como si la naturaleza hubiera decidido regalar un respiro después de un día abrasador. Los antílopes masticaban hierba en silencio, las cebras avanzaban en grupos compactos, y las aves buscaban sus últimos refugios en los árboles dispersos. Pero entonces, la quietud se quebró. Un rugido profundo, grave, vibrante como un trueno contenido, estalló en el aire. No era un rugido cualquiera. Era la voz del rey de la sabana, una declaración de poder que atravesó kilómetros, obligando a cada criatura a detenerse. El suelo mismo pareció vibrar con aquella frecuencia que solo los leones son capaces de emitir. Los animales levantaron sus cabezas al unísono. Los pájaros se dispersaron de inmediato, volando en círculos nerviosos, mientras los antílopes daban pasos inquietos, listos para huir. El viento llevó consigo no solo el eco del rugido, sino también el olor de la tensión, un aviso invisible de que algo extraordinario estaba a punto de ocurrir. Y allí, entre la hierba seca que se movía como un mar dorado bajo la brisa, emergió su figura. Un león adulto, majestuoso, con la melena ondeando bajo el sol poniente. Sus ojos, amarillos e hipnóticos, se clavaron en un punto específico, como si nada más existiera en aquel vasto territorio. Sus músculos tensos, cada paso medido, reflejaban la perfección del cazador. Pero no era solo la presencia de un león lo que hacía temblar a la sabana. Era la intención grabada en cada movimiento. No rugía para marcar territorio ni para presumir su poder. Ese rugido había sido un aviso, la cacería estaba cerca, y nada lo detendría. Los animales alrededor sabían lo que eso significaba. La calma de la tarde había muerto. Lo que seguía sería una escena que solo pocos se atreverían a presenciar, el inicio de un enfrentamiento en el que la naturaleza mostraría su rostro más crudo y despiadado. El silencio que siguió al rugido del león no fue de paz, sino de expectación. Entre los árboles cercanos, en la frontera donde la sabana se mezcla con el bosque, algo más se movía. No era la silueta dorada de un cazador, ni el andar nervioso de una presa. Era una presencia imponente, casi mística, Kumba, el gorila de espalda plateada. Su figura se distinguía como una montaña oscura entre los reflejos dorados del atardecer. Su espalda, amplia y poderosa, estaba marcada por la característica mancha plateada que anunciaba su madurez y su estatus como líder absoluto de su grupo. No era un simple gorila, era el guardián, el protector, el padre cuya autoridad no se discutía. Cada arruga en su rostro, cada cicatriz en su cuerpo, contaba la historia de batallas libradas y victorias conseguidas, no para sí mismo, sino para mantener a salvo a los suyos. Kumba no era el tipo de líder que gobernaba con miedo. Lo hacía con presencia, con actos silenciosos de fuerza y con un instinto paternal que trascendía cualquier instinto de dominación. Sus compañeros lo seguían porque confiaban en él, porque cada vez que el viento traía el olor de un depredador, Kumba ya estaba ahí, adelantándose a la amenaza, erguido como un muro entre su familia y el peligro. Había enfrentado sequías que partían la tierra y tormentas que arrancaban árboles de raíz. Había espantado leopardos hambrientos y enfrentado a machos rivales que intentaron usurpar su lugar. Cada día de su vida había sido una prueba de resistencia, pero nunca había flaqueado. No porque fuera invulnerable, sino porque llevaba dentro de sí una fuerza aún más grande que su cuerpo, la certeza de que debía proteger a los suyos, incluso a costa de su vida. Ese día, mientras su manada recolectaba frutos y sus crías jugaban cerca del límite del bosque, Kumba observaba en silencio. Sus ojos negros, profundos y atentos, nunca descansaban del todo. Y entre todas las crías que correteaban con torpeza, había una que ocupaba el centro de su universo, su propio hijo, un gorilita curioso, apenas capaz de trepar a las ramas bajas, que miraba el mundo con una inocencia desarmante. Para Kumba, ese pequeño era el tesoro más grande que había conocido. Lo cargaba en sus brazos con ternura desmedida,
lo protegía del frío de las noches y compartía con él los frutos más dulces que encontraba. En esos momentos íntimos, cuando la manada descansaba, Kumba se transformaba, de guerrero implacable a padre tierno. En él convivían dos mundos opuestos, la brutalidad de la fuerza y la delicadeza de un corazón que latía por otro. Esa dualidad lo hacía único. La selva conocía depredadores implacables y presas ingeniosas, pero no muchos guardianes. Y eso era Kumba, un ser cuya vida entera se había definido por un juramento silencioso: nunca dejar que nada le ocurriera a su hijo ni a su grupo. Mientras el rugido del león seguía vibrando en la distancia, los oídos de Kumba captaron la amenaza antes incluso de que sus ojos la confirmaran. Su respiración se hizo más lenta, sus músculos se tensaron como cuerdas de acero. Algo se avecinaba. Algo que pondría a prueba no solo su fuerza, sino la esencia misma de su ser. Porque Kumba no era solo un gorila. Era la encarnación de un principio que la naturaleza rara vez mostraba: que el amor puede armar a un guerrero más que cualquier colmillo o garra. Y esa tarde, en la sabana africana, ese amor estaba a punto de ser desafiado por el depredador más temido de todos. La sabana africana, tan hermosa como letal, se extendía hasta donde alcanzaba la vista como un océano dorado. A primera vista parecía un paraíso abierto, un mar de hierbas altas que se mecían con el viento, salpicadas de acacias solitarias que ofrecían sombra en medio del calor abrasador. El cielo, inmenso y despejado, abrazaba todo con una calma engañosa. Era un cuadro pintado de libertad, pero en realidad escondía una verdad implacable: en ese escenario, cada criatura estaba a un solo paso de convertirse en cazador o en presa. Los animales que habitaban allí sabían que cada día era una batalla silenciosa contra el hambre, la sed y los depredadores invisibles que acechaban entre la hierba. Para los herbívoros, cada sorbo de agua en un charco era una ruleta de vida o muerte. Para los cazadores, cada intento de caza era la diferencia entre sobrevivir o sucumbir al hambre. Nadie estaba a salvo en ese tablero despiadado donde la ley más antigua seguía reinando: el más fuerte vive, el más débil cae. Para Kumba y su manada, ese límite entre el bosque y la sabana era una frontera peligrosa, una tierra de nadie donde ambos mundos se cruzaban. En el bosque encontraban refugio, alimento y protección. Allí podían recoger frutos, beber de charcos ocultos y jugar bajo la sombra de los árboles. Pero más allá, donde las hierbas se volvían altas y la vista se perdía en la llanura, reinaban otros dueños, los leones. Eran soberanos invisibles, siempre vigilando, siempre esperando el momento oportuno para atacar. Las huellas en el suelo lo decían todo. Rastros frescos de garras grandes, olores de orina marcando territorio, plumas caídas tras alguna cacería nocturna. Era como si la sabana gritara en silencio: aquí manda la muerte. Kumba lo sabía bien. Su instinto de líder lo mantenía en alerta cada vez que se aventuraban cerca de esos límites. Sabía que una cría distraída, un movimiento en falso o un ruido fuera de lugar podía despertar la atención de los cazadores. Y esa tarde, la amenaza no estaba lejos. El aire, cargado de un silencio extraño, parecía presagiar lo inevitable. Los insectos habían bajado su zumbido, los pájaros se habían dispersado y hasta el viento soplaba con una calma sospechosa. Era como si la misma naturaleza contuviera la respiración, esperando el choque que estaba por venir. Para Kumba, esa frontera entre su mundo y el de los leones era un campo minado invisible. Una línea delgada donde la belleza del paisaje escondía el filo de la tragedia. Y aunque su manada aún no lo sabía, en cuestión de minutos, ese límite se convertiría en el escenario de una de las batallas más brutales y decisivas de su vida. El aire parecía espesarse con cada paso que daba el león. Desde la maleza alta, emergió con la calma letal de un fantasma dorado, su melena sacudida por el viento seco de la tarde y sus ojos fijos en una sola presa, la pequeña cría de gorila que jugueteaba inocente a pocos metros de la seguridad del grupo. La sabana entera parecía contener el aliento. No era un movimiento apresurado, no había torpeza en su andar.
Todo en él era cálculo, precisión, paciencia mortal. Cada músculo bajo su piel vibraba con la tensión de un resorte a punto de liberarse, y aún así avanzaba despacio, como disfrutando el instante en que la presa aún no sabe que está perdida. El hambre lo dominaba, un hambre brutal, desesperada, que lo había empujado a cruzar los límites de lo que normalmente cazaría. No había antílopes cerca, ni cebras, ni gacelas. La sequía había vaciado los pastizales y los rebaños habían migrado lejos buscando agua. Lo único que quedaba era él, solo, despojado de orgullo, con las costillas marcadas y la mandíbula ardiendo por la necesidad de carne. La cría frente a sus ojos no era un alimento habitual, pero en tiempos de hambre, la naturaleza obliga a arriesgarlo todo. La desesperación puede convertir hasta al rey de la sabana en un mendigo con garras. Su mirada, amarilla como brasas, no se apartaba del pequeño gorila. Se agazapó apenas, sus patas traseras listas para el salto, su cola moviéndose lentamente de un lado a otro como un metrónomo que marcaba el compás de la cacería. La hierba alta se inclinaba a su alrededor con cada movimiento, como si la tierra misma se inclinara ante su poder. No había rugido. No había sonido alguno. Y eso era lo que lo hacía aún más aterrador. El silencio de un león hambriento es el preludio de la tragedia. Kumba lo vio y comprendió al instante. Su instinto paternal, tan profundo como su propia sangre, se encendió como una llamarada. Supo que lo que se cernía sobre ellos no era una amenaza pasajera ni un depredador curioso. Era un cazador al borde de la desesperación, un ser que no iba a detenerse. Y ese brillo en sus ojos, esa tensión en cada músculo, no dejaba dudas. Si no se interponía en ese momento, si no actuaba con toda la fuerza que la naturaleza le había dado, su hijo sería historia en cuestión de segundos. El viento sopló trayendo consigo el olor de la fiera, una mezcla de tierra, polvo y hambre. Los pájaros, como si fueran testigos de lo inevitable, alzaron vuelo en bandada, llenando el cielo de sombras que huían. La sabana quedó en un silencio extraño, denso, pesado, en el que solo existían dos figuras, el león, dorado y letal, y el gorila, erguido como un muro viviente entre la vida y la muerte. El león bajó aún más el cuerpo, sus garras se hundieron en la tierra seca y su respiración se volvió un gruñido contenido, como un trueno que espera estallar. El tiempo pareció ralentizarse. El pequeño gorila, sin comprender, emitió un sonido torpe, un chillido de juego, ajeno al filo del destino que lo rodeaba. Y en ese instante, todos los ojos de la sabana, aves, antílopes lejanos, hasta los insectos enmudecidos, parecían fijos en lo mismo, el choque inevitable que estaba por empezar. Kumba no necesitó pensar, no había tiempo para dudas ni para cálculos. Su cuerpo se movió antes que su mente, guiado por algo mucho más poderoso, el instinto de un padre. Avanzó con pasos firmes, cada huella que dejaba en la tierra era como un tambor que anunciaba que no permitiría que nadie tocara a su cría. Su silueta, enorme e imponente, se erguía en medio de la hierba alta, un muro oscuro entre el león y aquel pequeño ser que aún apenas entendía cómo caminar. Golpeó su pecho con ambas manos, y el estruendo resonó como un trueno que atravesó la sabana. No era un simple sonido, era un grito de guerra, una advertencia, un recordatorio a todos los que escuchaban de que ahí no había presa fácil, de que ese pedazo de tierra tenía dueño y que estaba dispuesto a morir por él. Las hembras de su grupo, temblando de miedo, retrocedieron aún más hacia el bosque con las crías, pero sus ojos no se apartaban de Kumba. Ellas sabían que lo que estaba haciendo era un acto que podía costarle la vida, pero también que era lo único que podía salvarlos. El león se detuvo por un instante. Sus ojos, llenos de fuego y hambre, se encontraron con los del gorila. Fue un cruce de miradas que no duró más de un segundo, pero en ese instante se libró una batalla silenciosa. El felino mostraba colmillos, un rugido bajo vibraba en su garganta, una promesa de muerte. El gorila, en cambio, no retrocedió ni un centímetro. Sus músculos tensos, sus puños cerrados, su pecho inflado gritaban un mensaje claro:
tendrás que pasar sobre mí, y yo no me quebraré. El aire se volvió insoportablemente pesado. Cada brizna de hierba, cada rama de acacia parecía inclinada hacia ese campo de tensión. Los antílopes que observaban desde lejos permanecían congelados, incapaces de moverse. Era como si toda la sabana entendiera que estaba a punto de presenciar algo que casi nunca ocurre, un enfrentamiento imposible, un choque entre dos titanes que jamás deberían cruzarse. El hijo de Kumba, ajeno al abismo que se abría frente a él, emitió un gemido suave, casi como un llamado. Ese pequeño sonido fue suficiente para incendiar el alma del gorila. Ya no había vuelta atrás. No era solo un padre defendiendo a su hijo, era la encarnación pura del amor convertido en fuerza, un desafío abierto a las leyes más crueles de la naturaleza. Y cuando el león se agazapó aún más, listo para lanzarse, el mundo entero pareció contener la respiración. El salto del león fue un destello dorado en medio de la hierba seca. Su cuerpo entero, un arma perfecta, salió disparado hacia adelante con la velocidad de un rayo. Sus garras abiertas buscaban carne, sus colmillos brillaban bajo la luz rojiza del sol. El tiempo se estiró, cada segundo parecía una eternidad. Y entonces, con un rugido que sacudió la tierra, Kumba se lanzó hacia el aire, interceptando a la bestia en pleno vuelo. El impacto fue como un trueno seco. El suelo tembló bajo el choque de los dos titanes. Polvo, hojas y fragmentos de hierba se levantaron en una nube que ocultó por un instante la escena. Desde esa polvareda emergieron sonidos crudos, guturales, rugidos y bramidos que hacían vibrar el pecho de cualquiera que estuviera cerca. El león arañaba con desesperación, sus garras se hundían en la piel del gorila, dejando surcos sangrientos en sus brazos y hombros. Kumba resistía, apretando la melena del felino con la fuerza de sus manos enormes, empujándolo contra el suelo, luchando no solo con músculos, sino con una furia ancestral que ardía dentro de él. El león, en un giro rápido, logró clavar sus colmillos en el costado del gorila. Kumba gruñó de dolor, un rugido que era mitad sufrimiento y mitad desafío. La sangre manó caliente, manchando el polvo bajo sus cuerpos. Pero el espalda plateada no cedió. Sus ojos, encendidos por la rabia y la determinación, se clavaron en los del depredador. Con un movimiento brutal, usó su torso y sus piernas como palancas, logrando volcar al león y estrellarlo contra el suelo con un golpe seco que hizo eco en la llanura. Ambos quedaron jadeando, heridos, los músculos tensos como cuerdas a punto de romperse. El león se levantó tambaleante, con la melena llena de tierra y la mirada encendida en un fuego de orgullo y hambre. Kumba, sangrando por varios costados, volvió a golpear su pecho con las manos, como si quisiera recordarle al mundo que todavía estaba ahí, que no iba a caer. El silencio de los testigos invisibles, aves, antílopes, hasta el viento mismo, hacía que cada rugido, cada golpe, cada chorro de sangre pareciera aún más ensordecedor. Era el choque de dos mundos, la colisión brutal de dos fuerzas que rara vez se cruzan, un duelo que no era solo físico, sino espiritual, el hambre del cazador contra el amor del padre. Cuando parecía que todo estaba perdido, cuando el peso del león hundía a Kumba contra la tierra y sus colmillos buscaban cerrarse sobre su garganta, algo ardió dentro del gorila. No fue rabia pura ni un reflejo más del instinto de supervivencia. Fue otra cosa, más profunda, más poderosa, el recuerdo de las pequeñas manos de su hijo aferradas a su pecho, el sonido de su risa torpe mientras jugaba, el brillo inocente de esos ojos que aún no conocían la crueldad del mundo. Esa imagen se encendió como un relámpago en lo más hondo de su ser, liberando una fuerza que ningún depredador podía anticipar. Con un rugido desgarrador, Kumba se arqueó bajo el peso del felino y, reuniendo cada fibra de músculo, cada gota de energía, volteó el cuerpo del león en un movimiento explosivo. El aire se llenó de polvo y sangre. El felino cayó al suelo con un golpe que lo aturdió, mientras el espalda plateada se incorporaba, tambaleante pero erguido, como una muralla de carne y hueso que se negaba a ceder. Las heridas ardían como fuego abierto, la sangre corría por sus brazos y costados,
pero Kumba no sentía dolor en ese instante. Lo único que existía era la certeza de que debía resistir. Entre sus jadeos, su mirada buscó a lo lejos, donde su cría lo observaba refugiada en los brazos de su madre. Y en ese cruce de miradas, padre e hijo, se selló un pacto invisible: él no iba a caer, no mientras la vida de su pequeño dependiera de su fuerza. El león, sorprendido pero no derrotado, se levantó con un rugido furioso. Sus ojos brillaban con la furia del cazador que ve su presa escapar. Se abalanzó de nuevo, pero esta vez encontró a un rival distinto. Kumba ya no era solo un gorila defendiendo su territorio, era un padre dispuesto a dar su último aliento si era necesario. Cuando el león lanzó otra embestida, el espalda plateada lo recibió de pie, sujetándolo con ambos brazos y clavando los pies en la tierra como raíces vivientes. El choque fue brutal, pero el gorila no retrocedió ni un paso. El amor paternal lo había convertido en algo más que carne y hueso, era un muro inquebrantable. Ese fue el instante en que la batalla cambió de tono. Ya no era solo un duelo entre depredador y presa, era una demostración del poder de un instinto más fuerte que el hambre y el miedo. La sabana entera parecía contener la respiración mientras Kumba se erguía sobre el rugido del león, mostrando que en el corazón de un padre se esconde una fuerza capaz de desafiar lo imposible. El aire estaba tan denso que parecía que cada soplo contenía siglos de historia grabados en él. El polvo levantado por la batalla flotaba en el ambiente como una neblina rojiza bajo la última luz del atardecer. Frente a frente, dos titanes jadeaban, el león, con la melena enmarañada y el costado ensangrentado, y Kumba, con la piel marcada por zarpazos profundos, pero aún erguido como una muralla viva. Durante unos segundos que parecieron eternos, nadie se movió. El león lanzó un rugido feroz, un rugido que habría hecho retroceder a cualquier otro animal de la sabana, pero no a Kumba. El gorila respondió golpeando su pecho con ambas manos, el sonido retumbó como tambores de guerra que proclamaban: aquí no pasarás. No hoy. No mientras yo viva. El león lo observó, sus ojos amarillos ardían con frustración. Estaba hambriento, dolido en su orgullo, pero también era lo bastante sabio para reconocer lo que tenía delante. Aquel no era un rival cualquiera, ni una presa fácil. Frente a él se alzaba un padre convertido en guerrero, una criatura que había encontrado en el amor una fuerza que desafiaba la lógica de la sabana. El felino dio un paso hacia adelante, probando por última vez la resistencia de Kumba. El gorila no se movió. Sus pies clavados en la tierra, su torso inflado, la mirada fija como acero. No había miedo en sus ojos, solo una determinación inquebrantable. Ese gesto fue suficiente. El león soltó un bufido grave, bajo, que vibró en el aire como un reconocimiento silencioso. Ladeó la cabeza, dio media vuelta con un movimiento pesado y comenzó a retirarse, su melena agitándose con cada paso. Caminaba cojeando, pero con la dignidad intacta de un rey que sabe cuando una batalla está perdida. El silencio que siguió fue más poderoso que cualquier rugido. La sabana entera parecía haber presenciado un milagro. Las aves, que se habían escondido en las ramas, comenzaron a cantar de nuevo. El viento sopló suavemente entre los pastizales, como si la naturaleza celebrara en silencio la victoria del protector. Kumba no levantó los brazos en señal de triunfo ni rugió para proclamar su victoria. Se limitó a girar la cabeza hacia su manada. Sus ojos buscaron a su hijo, que lo miraba con inocencia y admiración desde los brazos de su madre. En ese instante, todo el dolor, la sangre y las heridas dejaron de importar. Había ganado lo único que realmente importaba, la vida de su pequeño. El león desapareció entre la hierba alta, y con él se desvaneció la amenaza. Pero en la memoria de todos los que presenciaron aquella escena quedó grabado para siempre un mensaje indestructible: incluso el rey de la selva puede inclinarse ante la fuerza de un padre decidido a proteger lo que ama. La tensión se disipaba lentamente en el aire, como si la sabana hubiera exhalado tras contener la respiración durante toda la batalla. El polvo aún flotaba,
iluminado por los últimos rayos anaranjados del sol poniente, creando una atmósfera casi sagrada. Kumba permanecía de pie, tambaleante pero firme, con el pecho agitado y las heridas abiertas marcando su piel como medallas de guerra. El silencio fue roto por un sonido suave, primero tímido, luego cada vez más fuerte. Los gorilas de su manada comenzaban a emitir vocalizaciones cortas, como notas de asombro y gratitud. Las hembras se acercaron despacio, con cautela, como si temieran romper la solemnidad de aquel instante. Una de ellas, la madre del pequeño, avanzó primero con el bebé en brazos. Sus ojos, húmedos y brillantes, se posaron en Kumba, el compañero que acababa de desafiar lo imposible. Con manos temblorosas depositó al gorilita en el suelo. El pequeño, aún inseguro sobre sus piernas, caminó dando pasos torpes hacia la imponente figura de su padre. Kumba, exhausto, se arrodilló lentamente, dejando que su enorme cuerpo se hundiera en la tierra blanda. Sus ojos, rojos por el esfuerzo y el dolor, se suavizaron al ver a su hijo. El gorilita se lanzó sobre él sin dudar, acurrucándose en su pecho ancho y cálido. El líder lo envolvió con sus brazos enormes, protegiéndolo contra su cuerpo, inclinando la cabeza hasta apoyar la frente en la diminuta espalda del pequeño. Ese gesto simple, íntimo y profundo, fue la verdadera coronación de la victoria, no el rugido ni el combate, sino el abrazo que confirmaba que la vida continuaba. Alrededor, la manada entera se reunió en círculo. Los más jóvenes observaban con los ojos abiertos de par en par, como si hubieran presenciado un mito hecho carne. Los adultos se acercaban lentamente, tocando a Kumba con suaves roces en el hombro o en la espalda, una especie de ritual no verbal, una muestra de respeto absoluto. Nadie necesitaba hablar. Todos comprendían lo que había pasado, habían sobrevivido porque su líder había puesto su vida por delante de la de ellos. El viento acarició la escena con un murmullo ligero, llevando consigo el eco de los rugidos y golpes de pecho que momentos antes habían estremecido la tierra. Ahora, en su lugar, reinaba una paz solemne. Las aves volvieron a sus ramas, los insectos retomaron su canto nocturno, y la sabana, eterna testigo, parecía rendir homenaje a ese instante sagrado. Kumba, con su hijo dormitando en su regazo, levantó la vista hacia el horizonte. No rugió, no buscó exhibir fuerza. Su sola figura, cubierta de cicatrices y polvo, abrazando a su cría con ternura infinita, era suficiente para consolidar su legado como héroe. La manada celebraba en silencio, no con algarabía, sino con la certeza de haber sido testigos de un milagro. Ese día, entre polvo, sangre y sombras alargadas por el atardecer, nació una leyenda. La del gorila que desafió al rey de la selva y, más allá de la victoria física, mostró que la fuerza más invencible no es la del músculo ni la garra, sino la de un corazón que se niega a dejar caer lo que ama. El silencio que siguió a la batalla fue tan profundo que parecía imposible que minutos antes la sabana hubiera temblado bajo rugidos, golpes y sangre. El viento arrastraba todavía el olor del polvo levantado, y cada brizna de hierba se inclinaba como reverenciando lo que había ocurrido allí. El león se había marchado, derrotado, no por un rival que buscara comida ni territorio, sino por un padre que había decidido que la vida de su hijo era más valiosa que cualquier otra cosa. Y ese detalle, invisible para muchos, era lo que hacía de aquel momento algo eterno. Kumba permanecía de pie, aunque su cuerpo estaba marcado por heridas profundas y su respiración era áspera. El sudor y la sangre se mezclaban en su pelaje, pero en sus ojos no había miedo ni rendición. Había dolor, sí, pero también había una calma imponente, la calma de quien sabe que cumplió con el deber más sagrado, proteger a su cría. Detrás de él, la manada comenzaba a acercarse lentamente, como si tuvieran miedo de romper el hechizo de lo ocurrido. Los más pequeños lo miraban con fascinación, sin comprender del todo, pero sintiendo en su interior que algo irrepetible había pasado. Las hembras se acercaban con respeto, casi como si estuvieran ante un guardián divino. El pequeño hijo, aquel por el que todo había ocurrido, se soltó de los brazos de su madre y dio pasos inseguros hacia su padre.
Sus manitas se aferraron al brazo herido de Kumba y su mirada inocente se clavó en los ojos cansados de la espalda plateada. En ese instante, todo lo demás dejó de importar. Ni el dolor, ni las heridas, ni el riesgo de haber enfrentado al depredador más temido. Lo único que existía era ese vínculo invisible entre un padre y su hijo. Kumba lo levantó con ternura y lo acunó contra su pecho. Su enorme silueta, manchada y agotada, se volvió a transformar en lo que siempre había sido, un refugio, una muralla, un hogar. Los ecos de la batalla se desvanecieron con el tiempo, pero la memoria de lo ocurrido no desapareció. Los animales que presenciaron a lo lejos guardaron la historia en sus silencios. Los árboles que rodeaban la llanura parecían haber grabado en sus raíces el rugido final del gorila, y el suelo marcado por garras y puños quedó como cicatriz natural de aquel día. Lo que sucedió se convirtió en un relato vivo que correría de generación en generación en la manada de Kumba, transmitido en las miradas y en los instintos de quienes crecerían bajo su protección. Y aunque la sabana volvería a ser testigo de nuevas cacerías, de luchas, de pérdidas y nacimientos, ese enfrentamiento quedaría como un símbolo, la prueba de que incluso en el corazón de lo salvaje, donde las reglas parecen escritas en piedra y el hambre dicta el destino, hay momentos en los que otra ley más poderosa puede imponerse. Una ley que no responde a la lógica del depredador, ni al instinto de la presa, sino a algo mucho más profundo, el amor inquebrantable que un padre siente por su hijo. La verdadera grandeza no estuvo en que Kumba lograra derrotar a un león, sino en lo que esa victoria significaba. En que un padre fue capaz de arriesgarlo todo por la vida más frágil, demostrando que la fuerza más invencible no se mide en músculos o colmillos, sino en la voluntad de no rendirse jamás. Esa fue la lección eterna que la sabana recibió aquel día, que en un mundo gobernado por el instinto y la supervivencia, el amor puede convertirse en la fuerza más poderosa de todas.